konton kabalen GRTS radio mari be dawda mba fulare ko assalamu alaikum al konton dino konton drola bitum albadu manyarum frente natalen kotake mi alon ko kadalika kachamu natalen kabalen GRTS radio alla talbolu mi alon ko ulam malik sana ni seria ko sise kana kanyo konto dia dino la kanyo susun di dino la nga mullon ka tala nyote bitu na be konto gambia kata fo gambia en pantola surtout na diaspora ko ma konto ani momon din kere mo programme mo nyina ba be konto na misil me konto ndrola be mon kedo se futa saya ko fana ma se pas du fana konto suto la dol be tilo dol be wura roto bitum formo mo fana konto ba bring form 1 kata fo 4 5 7 P6 be konto ba ni fana be mo la dum ya ko wati wa katari ilama la programme mo la mul kata ma je ma fo bito kamalo fana be konta no dolti mi alon ko anya fawat kadino fana kanyolo ndala ko mata bakele woto kamala ngal siare ngal konto albetawda bito saya go ba falen ko assalamu alaikum bismillah yani ngadum kacha pese badir fana konto sina chokolo ma bondida min do kono mataje nasita fujani wato mu yatinna ba falen assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. nga ala jayi ka tentu manso men atala jarta tentola nga ala jayi ka tentu manso men afanga folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atala fisiyata ala la dafangul mume beti lawlahu lan na'rifa al-huda kila men na tentenu nte kando lonna ay malikin ba falay wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ila konton din nya nyumma kan nga banko alfal mume be konton kabrin koyna fokaton kana bula fo korewle kan kal be konton muslimiya konton dirola gambia senegali anin kuma kan nyin kasi dawoda kabrin jam fo bantala banko likan kal be konton muslimiya la konton dirola kal konton famma jiyo kontorola arjanna dingol la kontondirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. baraka bake safiya ko baraka ko kontondiri nyimma lam yalon ko ngake padule ne kilo ba kan kunum ne kitabo la wala dani siro bondi nyobala ibe karo talla jador lam yalon ko ngalo dame biru la sele ka nyokondo dia jetu biru se continue because wato mun nan bitaka wala dani akono fanta back and then nga sambate male ma bang mu yalon ko farlo kunya oto mbatara jelto seko biru se continue kachati wala min sunkar karo mu yalon ko nema karo mu yalon ko mba kono kanyo susun di dino la ko mbata pa biru se ko mbatara odalto ka je fana senen de bari le mu yalon ko malo sena faso ta ko to ba sisi barakallahu fika malika baraka bake alamu alaye nijo abe wanya alama mbadi ngolu kali fundo bulandi kacala komen kunun
nga kaca bundalo nun damen insha Allah mbe wullanin ce wala mu nyinti ko farlola alhalol kenya kaca tumbelorin nu woleto fonnata kado kaca je nin ayatara wasifa yete marigi soto inyanta salla nyaadi anite nyanta mun kule kela foye nyanta silale bang foye nyanta leke ku bang ka sali bang imma ka sun bayri mbe sun karo karole kono tem je kuma yata baki jannin ka continue ala sun karo tilibulo ibe larin andu ibe sundinne yela nyamen ima wuli wo nyama wala nyinti inata sibo soto wo sibo kono e wulita itata kosoje bala ibe kulale ka seneya wotilo imantara wotilo nyin jokan ito tilo jola nin ayatara ibe nyalale amanke sinoti mira kolenge sabula imma diamoto imma juberi fenglito wole nata sabu foye koso soto wo kono ila wolun tilo sungo nyim tinyatale ibe kulale amanke ibe minade ibe kulale ibe kontinela wo sungo nyim wolun tilo sungola wo kola sunkaro farin kola ibe tilo nyim iba jola sayin atuta ya soto nyaadi lela bunda do be je ni ayatara keta wo bunda leti al kafaro be lale kanni wala mo punishment o be lale kanni nin ayatara dum ibe siri fangale ye mira inata ko soto e fambala ila sungo nyin wolun tilo wala tinyata amanke yemeli sungo tinyata de ila wolun tilo sungo nyine tinyata bari be continue la fo jannin tilo be boyla tilo boyrin kola nin sunkaro fata wo kola ibena murunna ye tilo nyin yajo nin dun asotote bulu sibole kono i wulita ibe kulale bari te minna andu wo tilo fanan ita jola komen kila ya bange nyamin sallallahu alaihi wasallam sunkaro kono ni nyinata ye domoroke imma nyinata ye min ibe nyinarin ko ibe sundinne fan inata kalamuta he yaranta be sundinne amanke be continue la domorola membe da fan iba bondele da kono le ye da ku wolun tilo nyin ni sunkaro fata e mantara tilo nyin jola ete tilo nyin jola womu harjeleti membota man satalla fan bata kana ite jongo nyin kan ni tawtale yeddomoro ke e bo tilo jola sunkaro kola o kola alikafaro be kan wa alikafaro adomandingo wala mo nyinti ko ka miskine taworo domorindi ni be mudo le sumanna ka dila wala kanyanta mudu keme mudu tansai mo taworo ni mo kuwo mo kun e be mudu sabale dilala nin ayatara tawta yela sunkaro yela sungo tinya itauta ya tinya itauta ye min itauta ye ni dia kere sunkaro nyin kono fa atinyate bulu sunkaro farin kole be tilo nyin jola wo kola ibe mudo sumannale mudu tawo manam mo taworo ibe wala domoro dila miskini taworo mudu mo kiliwo kilin mudu saba wo mudu sabo nyin niya calculate wala kanyanta mudu keme mudu tansai wakama mbadi ngolu sina continue kacala lota nyina to no momi ngalon ko ete la farloje yela farloje ngabula wala to silam tili saba tili lulu bang tili worowula bang tili tanni lulu ete la kontiro to ba kontilale niya jube atata fo tili tan ani lulu aman kuntu fo tili tanni woro wulol kono silam ibe kulale kurangale dunta yela farlo kono
e be kulale ye salite sila de e kanyi yele do men jetili tanni worol kono kata wo manke periodo le yelo to manke farlo le yelo to mu kurang let e be kulale e be salila le ni sunkarole kono dum fanamu e be sunnale e be kula e be salile sa e be kula nyaadi janni be continue le diamo kono nsi domandin kacha woto e be kula nyaadi ha kati satara modoli be je e ka fo ko a wotu monteli ya quarantaine e konteli e tenne nte ka ketenne e dino nyim manke woti nte ka ketenne ha dol ka fo la kulo be je nta kamufo hala ha barakallah nendo be kacha kan akonyen ko monte mam farlo ku nyaalo ha akonyen bari ngakaran Allahu akbar oto je sene barakallah baraka wala mu nyinti ko mbadi ngodu nyi muslimi ya sono ya ta bakel muslimi ya dino a sono ya ta bakele alama natin kan jongolu kan pour ka tora kono manam ka koleya hani wala ya sabu yomal qiyamah mote bolo no la alala nin ayatara tembo men koso yete soto futu wala karola lem bang sibo karola mu bang farlo la karola mu bang wulu yero karola mu bang mole be dun kam muslimiya kono bang mole fatali ba ku kam bang kuru nyaanyili nyanta kele nyaadi wajibolu mu muslimo yenyillo madama yetata fe kita mukhallafoti al mukhallaf wala mu munti momen ngalon ko baliqu aqlahu hadama de ngomen hakilo kamalta nyaadi kamodo tara asita summa asita saloma ayatara manke mukallafoti nyaadi sonde mewman kamali nin ayatara kuranga ba marigila ibuko kilino mukhallafola nin dun sonde mewla futa baliyalem kuranga lem awa wa kamma ibuko fanan kilino mukallafola momme yalon ka sita farloluma a hakilo ba fambul a hakilo ba jatola abe ku kalama wala mu mukallafoti hadama dingo nita tay futata wotun kungoto seneyandiro bunda al halo inyanta wolonale kato dino nyimbuka tano wo koma abatlete dino nyin kono simen keno ayatare man seneya long jenak akaba kuyata baki nita malong inyanta ka nyininka bay kila ko sallallahu alaihi wasallam an-nazafatu min al-iman al-iman min an-nazafat an-nazafat nisfu al-iman kila ko sallallahu alaihi wasallam muslimi ya manam seneya abata limaniya la kono limaniya abata seneya la kono limaniya fanga talante mu seneya lati nyindino jato mu seneya lati inna allaha tahir la yakhbaru illa al-mutahharu alako atamu masa seneya ringolati abuka femmuta fo fengo me yalan ko aseneyata fen seneyaring alaka waleta fen seneyaringo alaka wala muta woto kamma hadama dingo ka seneya akumma yata bake kabirin bala jato la seneyala akumma yata koso la seneyala akumma yata muslimi ya fanga jato mu walati wala sabu muslimo tusuru imanya na tarla mo kono me yalan yetara nori ndoron ibala jato be nori ila sitifano be nori wato mume be muslimiya mawo kanu wo manke dino man no kanu dino nyimbe seneyari ne alafta seneyale la tembo men na silang etela farlo kuntutela imma la wulu yelo la kuntutela imma yesibo le soto imma futu wala karolem sayin kuro men ka fo be kula nyaadile kila la hadiso sallallahu alaihi wasallam wala mu wato men na ata abata makkatul mukarram atata madinatul munawwara aganyim bangiya ko innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa baro bebe lori ngannewle kan hadama de mo yemi nganne ya doron wala be yen barawo bara buka sahano nganne koma asalilo mu bang asunno mu bang ajakabolo mu bang ajanaba kulo mu bang afewo fen e ka nganne yale hatta han futuwo jato e ka nganne yale Allahu akbar jama beje doli beje sike doli beje molon nyonte futuwo memu futuwo ti keo e kela futuwo e ka nganne yale shedna umar bin khattab ako
kewo man nyanna yena ye futay la futu musoma aya tare manganne sawandi je folo wo nganne wala nyinti ko hanila kangato marigo mbe danila isi comme kila la hadiso na ta telefon sallallahu alaihi wasallam e katan ko nyinin alala shaytanola ala sin jam fandi shaytanola isi shaytano jam fandinna fengola iben harjela menna wala nyinti ko mbenanna dimbaya kan na tata ke dingoti isa kenye din kendoti isa kenye dingoti membe kala din nyummati isa kenye dingoti membe kala alalonnati marigo mbe danile si shaytano jam fandiyala shaytano kana mana salan juru shaytano kana mana sa tora shaytano kana mana skete ala sokilati ala sin so din kendola ni kanela dimbaya fankan kewoy kanela muso kan inyanta kangande amake kade wonya mayena wonya hani muslimiya bunda o bunda muslimiya tunkundole landije fenne beje meyalon ko etenyanta kabara wala jannibe dunna kono wonyama kuwo kumu nganne oleti ete men ngalon kosole bete bala amanna nyinna ko nga karanga nole imma ma karanga no amanna nyinna ko ntaman karanga nyinno imma miya fono hani nganne dam mae wasaje nganne tembo men ya nganne sito nyin wo kanyan tema woye wasa ete bena kuro ke kandamin sawale be la jonko kono bang etele yolong robina wala beje bang etele yolong ebe giyo bi la kolong le to bang atutete bulu baraye ke giyo ti giyo men seneyata mol si je hakkili to bake wat dole beje pompi giyolu e ka tankolu kule ordi sawelo la anoro katariyala nuwo noro e giyo ke nungala tay noro bala ate janabo kunola hanni dada hadamadi ya kotang la jonkon kono mi seneyandino aka koso manam aka nyagungu bondi jato bala bar koso bukabo ngaje hakili tubake yena jonkon kono kote ke yekera ngatara lorin jiyo ba kono kome mobota kuola aya balo ku safunola wo safunobe mari wo jiyo la etenata jonkon kono kada jiyo nyinta ya yus hani ata koso bondi le bala safuno mata balale hani jiyo nyimbe seneyarin bar safunola ma bala ata koso bono le bala jato bala nga jam faamu baki ji seniyari ngole ka koso bondino hadama dingo bala ji seniyari jong jiyo men ngalon ala kuloro man fali ala kola may yelama jiyo men ngalon ala diya man fali nin ko jiyolum kolom dorom asi kunole nin ji selom dorom ji dima ayatara kulor do man de fendo man kato sukuru man keje ko ho man jagasiyala ko be jiyo men natar jiyo nyim fanga be darin ko jiyo le la asi senandino le jiyo daña la mut jiyo daña bari nim fen ko ten jagasitala membe ko tulo matala imma karbani jiyo matala imma de safuno matala nka moy modol la fang e ka safuno ta ke balo ku folo ka senya o ko le yena ko so ku wo bukake jama ka okala na be kele fanan e be safuno ta la ye balo ku ka senya jiyo la ibena ko so kula jido men ne kanake ji kilinti e kanake ji kilinti ni sawala ko tamu isa pompo ni yele no isa funo ta ye balo be kuna tere bala jato be norin ko so fana be bala isi balo kuno fa sene sat wo kola yena dum ko so kuro kon yangane ya wo nganne nyin wala mu nyinti ko ila kangato amanna nyin nasilan nganin karangano manyin karangano hani ka wo kan yete min susu yete kan men moy atute bulu kanjuma e kamen fu ni ko sonde mew kono hani dama sata fam sonde mew dam ma kanyant e sonde mew nyin kono ha e ko bismillah sonde mew kono marigo wala mu mario ngania sitita nkana ko solo kumbala etale yalan ko so sifa jumalam kewla muytiba musolo muytiba etele yalan ko so mem nkana ko solo kumbala natala mu janabo ko soti isin senendi kabo ko sola janabo la natala be janabo le kuka no wulu yelolem marigo nkana ko so kumbala mem wulu yeloti isin senendi kabo wulu yelola ko sola natala period lam farlolem mario nkana ko so kumbala mem farlola ko soti isin senendi kabo farlola ko sola sine te kana ko so men ku ebe wona to fola ete kana kuro menna
sila tete tele bule bena ka mun kursi falela il sonne me ko no nenga fanga tanyi satala abant ye bulo ku sinya saba fay senya kabo bata kungoto kana kumbali ngoto yewo fanan ku sinya saba wala men siyata woti kato abe dendi nyinna ko ila kuro nyin kono fanan kuto sono ya do bege janni be dunna kuro fan kono ko so bo dinkira jiota folo ya ku fola senya e bajila ke ma ko ino kuro kono le ni ye jiota kabo bata kungoto kana kumbali ngoto ni be ku kan sawale koto ibe nyaatele na sawala le dunga koto do mandi jiyo ka sona isiso kan ka jina sila itaman sula siso la silande ito sula ta kabo bata kunto kana kumbali ngoto yenya be tilindi jiyo la be soke kan iba wala kula nari yene ko diala koto ka dunga koto jiyo e sona i ko kan itaman sula ko la silande kabo bata kungo tembo fe koto duma kana tewoya ka jinari kana fa kumbali ngo koma jang ito be sula ri wala la yo turunku ye nyaatali ngala koteke wanyama ye ko di yala koten wanyama ye nyaatali ngala koteke ye ko di yala koten sinya saboti mata nendong elawa kuro nyin be kono ibulo ka femma ibala mi yalon ko solem hanin kabi hanni tambeta sinya sabala itata fa sinya lulu fa sinya woro tanko ibulo kana femma ibala minna mi yata mi yalon ko solem sartobe lori wala kan nendong o sinya sabo nyin kono ibulo mamma fenna mengala nama ya sto fanga ya lonko mbulo kama kosole la ibulo mamma fenna o kono sinya sabo nyin kono la asaniyata nin dungi mantara sawa koto si julo le bete bulu pane le be bulu fenken le be bulu atuta tasallo le muba atuta tebe ku kammenna ni e bulo ko sinya saba bata kumunin kumbali ngotema koma ni nyato ibe wo kula le sinya saba imma fo men siyata woti madama koso man banjato bala na man banjato bala be tambela sabolal de bar na banta jato bala be lola saboto wo kola yena murun ye bulo ku katu naisa radiyallahu anha naisa to nyim bange akata nin kila ke ku keran kilin konole sallallahu alaihi wasallam yaji ke o jato ini la muso ila futu muso albesi kuno le pane kilin to albesi kuno le sawa kilin koto albesi kuno le sigilu kilin to amanke musobe jonkonto ke eduna mbe jonkonto kadun kamun walla musoydun nan ke waye sangara bulu mbe jonkonko ne kadun kamun hani fenta teli jato li bala menje haramu ta doma wota teli bala abele datali woto na isako atanin kila ke ku nyola keran kilin konole kila ka tare ya fulai ko Aisha njube nkake nyame yake wonyama na Aisha ko kabo bata kungoto kana kumbali ngoto koma ni nyato ikauku sinya saba wakola kana kera nyenkelen nin kera no mumenka nyenkelen no yala pompo to nyenkelen no nin kera lo mumenka nyenkelen no isa nyenkelen nin sodir lang la dumbe bulu kera be farin jiola imiya nyenkelen no ela sodir lang nyinta ko polo mu ba mindanga mbanga fandi yedo yele me bulo kono ye bulo ku ya fandi ko tan yedo yele me bulo kono yaku ya fandi ko ta yake bulo kono yaku fa sinya saba comme salijio kamuta nyane ni e bulo ku sinya saba ye da ku ye nungu suruba ye nya ku ye buluba bulo ku fo non kon katoto ye mara bulo ku fo non kon katoto yena jiota yake kungoto ye kungo susa ye bulu kono ni ngon singo nyilita ya ikungo susa kende ke kuntinyo nyi nin kuntinyo be siari ebe kuntinyo nyi turun kulale nim musolem ayatara debero kalol lebe kungoto ifanga kuntinyo lemu ye debero menke ifanga kuntinyo la debero lemu ibuka wo firinde ika isi bulota ya susa ya turunku bar nin ayatara ye chokiro le ke je ni ye kungo ya chokile na telemu mesoti ya wala choki ikungo to ebe wo firinnale ino buka janabo ku kila sallallahu alaihi wasallam aqlana Allahu alwasila wal mustawsila chokirla me chokiro ke kungo to iteme ya choki menga choki kungo to bang ala ya tele be jam fandi ne modal woto muslime muso manyana me so kala kungo to muslime muso amanya me so kala kungo to modo nana nyim fonyembe kacha kono
ako bar ni ayatara e ke ya kanu adiyate e ke yen e koni yake basate je e ke la diyanyo nin ala la yamaro dun alin kila la yamaro dun ke la diyanyo nin ala la yamaro alin kila la yamaro e be jontala ala la yamaro e bol tala ni kila la yamaro woto kammala ni mesolom iba bondilale ni mes dunte kungoto walla kewolom fana kuntinyo siata e ba turunkula ni fan kuntinyo yewole moro moro kake mesoti kake rastati fan kuntinyo isa kuwa e seneya amanke ibo firinna waketa keki ban aketa musoti ibo kula la e seneya na aya tara e manyin tulu jawol tulolu magala ka patake tulol la tenka kono kala ka nyarandi hani e manyan kawke ni ye kungo nyun ku wonyama sinya saba ye jiyo ke tulo kono ye tamama la do mandin ye jiyo ke tulo kono kana ye tamama la bake jiyo kanta du tulu so kono mesite tora ye tulo kono ko ibulu kumba be tulu fito nyin koma e tulu jambo koma e bo fanan turunkula ye tulo kono be ku sinya saba e tulu fulo mume be kajinan fo elanyin bombongol nyin koto kajinari nin kewolom ye borale soto isa jegandi ya susa kajina iborani li yeku ya turunku ibulola wokola yenana e karodi pompola sawala nindun keran le fanamu yejio bi ibulo konolom bang imma sodir langalom bang ya so ikun temoto buluba karo ma fangola ya turunku nari kungoto kuteke kana tulolu itamadalu ikambalolu kana idabo koto ya susa wala tinna hani dabo koto na ay tiyo sota siyata inyantale kali amanyana no soto la nobe dendingala ya turun kunarin kabo dabo nyin koto kajinan ebe sawunna bata kungunin kumbalin temalale yeda min folo ku ebe sawunna walale kabo e kumbalin to bitun kaji kana fay silla fakan ni dun lafta ni jiyo soy kun temoto iba turun kulanarin kambalo la kana dabo koto yejiyo soje koteke kabe kumuto kane tulo ya kambalo lu kangal koto kanada bokoto ebo kula wonya sinya saba ya maraka ro fanan ku wonya masinya saba yena budu ba singu noma kabo kumbali ngoto kajinan isin konon ding li silla fa kan anin koto ya be susa sinya saba yo ku sinya saba maraka ro fanan kumbali kabo kumbali ngoto kaji yo fanan ku sinya saba ni la fita be kartan tangal ku ka wato min isa be joyinno nyola ye sawum bata kunin kumbalila kajinan niye kobo kumuto kana tuloli ya kangalito dabo koto ye sawum bata kunin kumbalila ye kumbalingu muta ye jinan duma ya turun kunan buluba karola sinya saba ye maraka ro fana kawnya sinya saba ni do lafta babala kumuleto kana tamadalula kana dabo koto ibulo nyin kayoku yejiyo so wanyama fa sinya saba ye maraka ro fana kawnya sinya saba yana ibuluba singoto kumbalingo kaji yo fanan kunan sinya saba maraka ro fanan kumbalin to kaji yo fanan kunan sinya saba yana jiyo to ta ya soikan nim pompo lo ye pompo ye resla ye dunga ko to jiyo to ye jiyo ye soikan ay balo bebe no kuru nya fanan be jaga sile te bulu ni bulo kuda men sinya saba kabo bata kumuto kana kumbalin to koma ni nyato ya ku fokoso bata bala fereng dun sawa ko to sula ye balo be turunku satare mani salgiyo samba ni pare teta salgiyo muta natara o male be sone ya lebul nim pokito le dum pane wala mbang kerang nyawo nya ibulo kurin ko la sinya sabo bata kunin kumbali tema yo fanan ku sinya saba fo men siyata woti tanko koso ye boje o ko la jiyo to ta sula ye balo be masarama ye jiyo so e balo kan e re balo be ku i balo dawo da jiyo ya be peng kila ko anti kesa kilin sallallahu alaihi wasallam na to bala jato bala mi yalon koso katara dendingala le ma ku ako jahannama kimala ka jani woto jiyo e balo be ben nyin kuru nya bunda fulo atutete bulu da membe sono yale bulu yemen ni saljiyo samba nyola bata kunguni kumbali ngotema koma ni nyato ni bulu tete o bulu jambo mamma dulala je eni saljiyo ni sisali bar ni bulu nata ma dulala kabo bata kungoto kana kumbali ngoto koma ni nyato ibulu jambo nyinto ibulu tete kono lombanga koma lomba adula atata ma dulala nyin dingira fulo tema ila salijiyo le tinyata bar koso wo botay balale isina salijiyo mutakun yesali bar koso botay balale
ala malik ngamira mbe je fahamulel kuro la karo la jang akumata bake pour ka je moy ka fahamu fana nyina mu kuru nyaate meng as ko so bonde hadama dingo bala amanna de nyinna mankaran ntama karang leno ya karang fonte tenne ya karang fonte tenne ila nganne woni kanyanta ni pareta o kuro le sele bota jonkon kono atute bul ni gano isafa ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah lonna dole nyin kanu fanga sinyillaje allahumma az'alni min at-tawabi'in waz'alni min al-mutatahhirin waz'alni min ibadika as-salihin wadkhul rahmatika wa aqi azabaka dole yo kanu bar ni mo do fono fang ifundina tembo men dan ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah aban modo kor lawal muslimo ke manyan kor lawal muslimo manyan kor lawal kalmar saadato hani kato wala kamo ke muslimoti ni nyum fodora banta sai ko so bote jaato bala membe kuran kono hanin kabi tombo ni membe kuran kono etebe kuro nyin kala tenne membe farlo la kuran kono kuran dun ta menna farlo kono kuran dun ta menna jido kono menna wulu yelo kono atambite wulu yelo la karola atambita tilita woro la kuran dun ta je period la karola atambita tilita ni lulu kuran dun ta je misal kamba e be nyun kuru nyaanyel le kele yela salo nyinke ne ayata la han kuran man ta dun je pareta wato men e be kula tenne ni ko solo soto futuwo la karola e be kula tenne sibo la karola e be kula tenne woto wa kammala pour ka jam fahamu bake nin muso ay period soto comme ngamira na kumo be lori wolatu mbe med sata kan nun kila e men bangenu na fatima tay kunu sina continue ba kumo nyi mampa wa kammala be nyin kuru nya nyine kala ni bota nyin kuru nya bunda kono silang sa yala ko so bante balale ko so botay bala jato balala ako walla molite mel yalon ko kunu ngamen fonu mo woni mel yalon ko be sitiri singulula jahannama kima kono e be sitiri kuntiñolula mel yalon ibuka ibala jato ku kosola wala kumo ni nata kunu loto wolto ibuka koso ku ibalo bala ibuka wulu yelo ku ibuka farla yelo ku andu jam kumbaya ta bake kalon ko me ngasata te nyami wa amma allati taakulu zasadaha musome yalon ko abe jahannama kima kono afanka ka bala jato kuntu e ka diyala ka nyimi afanka balu wala fakanati wala musoti men ngalon ko tazayyana lirizali ataka parelu ta manyara fengu ta ka fan parendi kewolu nyakoto amma fa kede kewolu wande kew ya bant ya hakilo diya tabaki na feka sukurolo do mawtu momma aka afam parendi wandi kewolu nya koto masitola no muso nyin kammala ko mogoli yaani nyin kan fo asmogolu jerindi zinataha alawa masito nyinna wa tuhibbu kullu man yaraha momo yaje saje sakan haka yo nyarol min kabala wa mususi falu walla mogolu timeli yalon ko anin men ala ka balwa fan jatola e kata tulun kejo e kana ka sam balwo le kadumo jahannama e bala subo nyidi ka walla kuntun kadi le katara wala domo kam sasi ko momen kata tulumula e kejo wo kodo e kana domo e kawo men domo yomal qiyama wo bala subo nyimme ya balundiyala e kana muru ifanga bala jato le kan e katara ifanga bala jato le kuntu kan kadi le ka domo e ka demi kalamuta le comme duniya jan sansa ne mo subu kero kuntu bala jato bala ya diyala ya nyini wo demi be nyami wo subobe kuyari nyami nsa fam mala kuyana la kuyabala yala ba ma hada badi subulo bari wo be tarla ala halanya mento e bo kalamuta la nyami yawmal qiyamah jahannama e ba kalamuta la wolto ka tambi duniya tala adu wala dimi dangerosita bayri ke subo kuntu murome na kimalen
kima murolem ha atale kandita kasiya duniya emiyoni duniya la kima misali yalla jahannama la fannan na be je malalde ha jahannama jaje ke sakilin konto alay jibril bula wala taala jahannam ay addu ben fankase fula mi alan kalaso fankaso lam ka dube wol be kono wo kola kanala konko do kan duniya je ka fay kaf wo kaf konko wala sulo mu nyum konko lu bet ela korda bala jaw konko le mel beje abe mu kaf sulo lo ma bet konko le tom kaf di ede man law dina wan kan la ko da konko ba fa konko te ko ma je ataje afa ha be jele ede me kala wala nyaati wo kaf konko ni o jaje ke so konto ay konko ni janile ka foro kata fo banku fata woro wulo to kamru jahannam jaje ke so konto be nyame findi ke so konto wo kando sisiyo men tuta beroli bala atuta yiroli bala wala nata keten wala mumbulu la nyin kima nyil tito yala wala kando ni men koy bo misal la jahannam la kando la wala temo jam fata bakel e ka subo kuntu wala la hada madingo yete kata e kate fawaf sa no ba fa mun ka fawafi men ka fawafi la yala may koy hukuma da ba ha fawafi la e ka fundi kate fam business e ke fawafi ke wali yen yejo ke fawafu ke wali yen yejo e ka ona fulo wo godo men domo yomal qiyamah lo lungo ibala subo iba kuntu la wanyala ya dile ya domo ke kunda fanam beje apela ha ke wodolu beje wol fangalu jato wala ke fandi modolu la e kaje kejo nka kibaro lo moyle e kejo e be kitikili ebe kitikili abe masibo fanke ninke wala ma be masiba jawoti wala fanga jawya wala dangerous tabit ana fulo nyi alkiyama lolu ibe subo ibala jato subo iba be nyi mela hani nya ke solu inengalu inungolu iba be hekar de kana mira fonka mbuloti lite menata di amu nya ke nyanam janni beta fala nye fele buloti lite yo iba be do malale o kola nya ke so dole fali kun to kotake akaba ku yata baki ñi ñarolu ten woñama ene bala jato ta ke fawafu ni futata alkiyama ben misala ben misala ni misanyala men jawyata walla mu moholu te melke bala subolu kuntu jahannama kima kono e katare bala subo ñi domala amanda wala ko tekede malaikul katare la pile kulu to kun katte aka janjanyola ñimbe ko ha e ka kun la pile do ko la ka fara e kaje kun ye ka fu ñoma ko te ya lipa ko ta e te duniya jan ni mo kungu teta e ka demi kala mota nyame ya alkiyama demi le sembo warata woti ka te ke lipa men no mukki malet ni sila nyawata ala malik kaba kuyata wala tan kila ko sallallahu alaihi wasallam ako membe hadama de nyata yawmal qiyama ni ayata jongo ye wolong e kamirala e be duniya tulaje ye ko di duniya la duniya ta jarle yen yela alkiyamotina duniya ta jarle yen yela alkiyamo ya tinya woto kamma wa hadama de sifanu walla al halobe larin wala nyama mo wol mel yale kabalu ifan jatola anin mo wol mel fanan yawmal qiyama na isa ke kila ko na fatmata ko sallallahu alaihi wasallam ako mel yalon e be dendinge kuntinyolula salibe dunkan anin buntalolu idalula aka funtinan e komanla walla musolu timel yalon fakanati musolu mel yalon ko itale buka noro keno ala salati e buka son salile katulire salawatolla wasiyami anila sungolu walam tatawadda e buka son ka saliyo muta walam tusalli e buka sali walam taghsil e buke ku min az-zanabati janabola musome yalon ko e katara sai hewo katara keri yem fome ko me ko polum bon fome ko po afaba malik fontira musonda diwa ini ka kurpale de ya lonne de fome ko polo fo
mbatu doron penturo me ke nyaadal penturo wala yo solo fo yalla ne wala nan be nyini ka kangala ayo e ke nyaadal penturo me la tan ke nyaadal kolan dole be je ni wasi faluke ni tata be hewudulale to salwato kasile bu kala fike salji o muta pour ko penturo ku nyaada bal abe jarle ba fala kana dan ko nyinala bal bien salji muta so penturo bo ñinaala sista ñinaala doron nin tata soo kono mben kuulu mbe sali juloo ñili joolal ela mo ñinaala doron nga sali waatoo sita ñinaala yan ngata usas naam ko kew mun ka fan waafi ha je kumata bakere de duniya nafulo ko pour duniya nafulo yo soto bari te me mira alkiamala se je bambam bak bari ko be busa kilenti fondin kew men katay fawwa fu musuna fulu tiyoma ibabulu asula tay tala watu wati te bata bulo kona kay do wala mu fa anin fawwa fula be killing muso men kay pare kay bo katabula rantu la ko tanglito ikajo a be killing mun kata rantu anin mun ka fan wafi a be killing wala ye jekki doron yeta mo noma ma ko yin fenkar ba jannim ba dile la de anu wonte problème ti inin fa wafula be killing ye fanne wafu ye jato le wafu afayen song nate sono la ya tuje nate ye bali nato ka te sola ni tata do ya do be sola le do be ma ko lele akido be nyaani jahannama dungo ko la fente jeni alama yam fe ni man tubi ni na fata man tubi kila la banje wala mbe kila la kumole foka tusuru dun ka fon ko ala le kila garanti ka foko ma yantiqu anil hawa kila baka diya ma niyola in huwa illa wahyun yuha ala men faya ka wala fo kila dun ga bange ko tan sallallahu alaihi wasallam wa man iftara alayya kadba falyatabawwa maq'adahu fin nar ni fani ya fayta kuma fola e ko kila la ko ten aya tara fani yalam kila dun ma fo kila ko si pare ela pala so be jahannama wo man jarente yakubiye wo man jare maliki sane wo man jare mo kotan jama fana yen ka kumo sata wo nyama yena faye ka du jahannama muna jarta wala woto kila la kuma kan ka wala kan na sorin ka wala sindi ni ya muta ye kila la kumo le muta ni ma muta ye kila la kumo le fay se ko janni ngata je fase ko ni o kodota ka dila mo lay balwa ita dum ma ko en ko benyi do ko ye bunda dole fanam ma jande maliki ye wulita ko tade maliki ye wulita de ya se ko on kala suda ko ye wulita ala maliki menyanta be bu kakko menyanta be bu kakko bar menyanta na manke mem manyan ne kanade wala kala dala menyanta manke dawoda mem manyanta la kanaje mal fe nañ kuma faam mba faam kam bakale ke lama ni na fulo sike ko hin surtout ñun sun karan kon baba dindin tol si hako boy ndi nyaman ko mbetel lama de kumo fo nyalem baba dindin tol si hako boy ndi nyade mede tol denta baba dindin amaka ko mbetel lama de kumo fo nyalem wala na dindingo man na dindin tol mel na bentam man amake combattre lama de kumo fo nyalum misali kamma itale be firindi itale fenki nan su anata ita alifa me wala anata ita mo me alla do ko dumbe nyaadi le e ba mun do ku sifale la barse ko je nate ko ite ko mbe tara do ku wole lanka soto wole kono ay atara bu ka soto wo kono fente tema fente tema de ni te ya nyininka akoye mbe do kuwo men na mbe karifajo do kuwo le la mbe tara do kuwo le la msembe do kuwo mbe wole la yalla sembe do kuwo sifa siata ñu fana mu sembe do kuwo to sembe do ku nyaadi nka do kuwo le ke kanjo tilo mume be nka tar ñu do ku sifa karle la ayo sile sa do mono ni de bani nka ya do bar sile tebe de iringin ayna doron ya kunun doron wo misalo don dingo ni sungu ye suñaro ke akana akakara fete bulu kama bo ya ceni luwolum nana ta kon kanna godo kara fanyine bulula wole de ceni ladde bayr ma suna e ma suna bar fete buga muta
fe ka nyin kale ka nyin godo min ye nyin moto bo min fe ka nyin kawle sa be busaki ambe nyin ka kan fa tare mari ka nyin kawle e fo police ol dumbe tet la jewo jam indi karade jombe ma boro ke ka e ma jomba ma ko kansila bayra ta be tuno la ji foko akana kara fajo yeyte ako men kara fete ya wato nyi mutanye he moro ite kanyi soto nyaadi ba mun do kuuda e ma nyin ka nelu melne nani ina lote kunta chenirin kanani diamo sia de bulu fulo na kinyo bale ye cheni kanani diamo sia fam ibe mutalali police on yilmeli ye mutajang ala la police on be je malaikol wala be fanan chen lalde ni ya chen dame be chen lalde ya be busa busukili wala tinna mo holu kana hadu me jakuke kudo be je nana ta nyinin karoto ni ye de ba be kununa talam ba be tambela wanyama be nama yari kan kona be kununa la ilaha illallah ala malik wato dol kudo ko dol fang be je ni ya mira baki aka kaw kuyade e nyanta nyinin karo kele jila la nyinin kari bali ya nyin sabula e beta problème sutla e ta ka ina dorong aina ya kunun dorong na da sata manketa wata dan tan ni ye kamfa na juruma tay bulula kari na duwa baye dorong wallahi mbe duwa kanye dorong bari ni nelun me ya situ kuti atara be ni al hala dole to moradi mo be siale bulude ka jenyi nin ka kumata baraka duwala be duwala le bay rabe na ka wato wati bar nyinin karo nyinin karo fanan ke ya kenya foye akwai ko nyino mo hanni ayatara wontai ata buka su ka halalo da ata ko ite in ka su kon halalo le la sai ku tete ma bari ma nyinin kai ta ba kunu na duro ye ebe subol nin fengulu sannala ite muslime to ibe balanding woka ibe siri ba domala kay to muslime to i dingo soto nyaay te buka nyininka ila musola soto nyaay buka nyininka ite ba domala ina dorong ya kunun dorong ina doro ya kunun dorong yomal qiyamah lo dungo nay problème o soto je do be problème o soto ni aja alaka min anfusikum ayati fala tatazakkarun wala nga simple onati kabo anati ko min kam man sa fahamuno nyame duniya jang sungube su nyaaro la be karafala aba diruma le bulu ya sitil wolu ya keni lu wolu e be dan ko la selo kono wolu c'est français e be sekla kot ngete le kala su jaare fanglu ma boy okay e tele ba ma bo kangay woto je nak fawwa fula sifa wa sifa muslimo e kana jakali yeta muslimo muso e kana jakali e kate fandi kewla molula nyin kamma ye do ye fendi leta yeta balwala muslime ke na fulo la siya kane nya bo ete na fulu tibaje yete fankatandi aya iba bula be business kan aba talatine kamma abe jo kan atlatine kam kata ataka balule akata balajato ka balule okay no nganyinen karo soto jela amang ke mbe murunda ko ma demanding ustaz mbe programme la moy kan ebe dula men to jang akuma da bakele yo sain delal lo dula men ti bawo ibe men fo kan tin ko amanyi bari mbe nya balal kurdal be fari nyinna ko fo mola ka kaytota kaytande ko tela baro mu nyinati Allahu akbar kayto be di kayla molbe banko nyin ka melon ko abe mara ibe marari nyinula ko ñinu fana mu moleti ñinu ila balunya ye ñine tombonko ñite ñanta balula tenembe balu kan tenne adu be molla kordal kono o mol fana me yalon ko tel muslimol te kordal lo e buka kontibo e tel ibe loaso la kordal kono be ñin kola adu kordal to ñinta fono la malo ñimbe na kordal kono be mun kan wala kanje wa muskense ta abe loaso la ite ko ila kordal loaso wuli saba wuli fula kemelula be o jola donna ajitije ala baro monet tuma do fu cross be ka cross ka lafta pro ye je kuma da baki Allahu akbar ye nyata wala ba fo tulo ta wala ba o be kere flanjango ndel nyanda kam lodula menta pour ka je ko nyinko ay dang ba muslim bankole nyaaba la tinyaro be ke kam muslimo be be deri abi man tra fen ko lonal siata
dino kelela momo nyanta kela dino kelela bari muna nambe deri nyabe nyinula be keri baw drone te man ta kanje ibe fan wafi kan te ba nde buka dunje ndungo buka ndela hajuti je so muslimo nyanta balula tenne ba barakallahu nyinin karo be mbulola bismillah anim fanan men tada fo labangola na constitution me alon ko atinyata ya ajenkeni kartandangola hansa mol kala fika nadina dulal bije men yalon ko ye nyin dulal ima tafuro me yalon ko ase bamba mol sa long ba jel ya comme ni fen city ya dan fundi ha mam bamba fundi sa fri no le wa fembulaje okay imandula dol seni andi molma sako ka fu kaydan ko fokke dum ise sula nyon kela ba okay iko dol bije la balole mbawo nyanto me ngalon ko tibawol kana di mol kan ka fol momo nyanto soto baluo kono aya tombo faye anyanta kala nyame iko dindingol kabo sunkutuningol ba kella a nyanto lem ay sitifano tombal nyanta ka sitifano men city moma nyana crossro kela je sidifano me alon ko ada nyaaw nyarande wala ken bi jamano kono pare nya abeti nyarinka adu abeti nya kan ululal be siri inya bala dindingol men ka finti sutola e kada programme la sako ninga programme soto ila finti nya okay kijo fango farle adu o dindingol fe niya be londe ya katra alaji ibrahima alaji muhammadu alaji yusufu alaji kari dingol lem ha afula kundalem asarawle kundalem amannika kundalem ajanka kundalem ika bonyin le kon sai ntel dumbel siri handa tara fal nyatela ila barinkel nyabela mbe mune sutuno la ka kiji koksono na labanja momenti nyum fan wafi ko adunta ke kunda amantra muskunda damman ke kunda nsafo membe kering na base jam fan ni akisi ikatara dolbaje ibakan ha ise modol chodino le me alon ko mol fan ke momoro ke komale ko nyinde a kemu ala musomu ala ke karlet waranto nyinde ke karna musole mat wobe kere o futa tan tella nyin tundo kono jasai Europe talal fanan ka bulo chodi nyoma ko kari tara Europe de tariyar ngal ko do so men sana am fanan si tariyar ka ko do so bibi wala mke fan wa fi ke fan wa fi ha ke o sa fan wa fi ba bi jamano kono sai ko tambita muskunda la ka fu muso be fan wa fi ka wolu musol yalo nunto malole be barsa wole o bojeele e ko da mumel tale ibe sabatri nje iba ke kan adu muslim kunda be ba nyaabala so ntele nyin karo mu nyen muslimo lodula jumale ntelu nyin ko kon mo bele yala moy nyola nyina mun na manager bati alhaji abu sao atal manager ti memarta radio la jam be yala nyin karo la moy nyola je kuma ya tabache ala malik don da be nya jiyo balan da fewu ala yalo na ya ali nganna ya ko ros bake bam ko me ajanna bundal melu nyinin ka ten nin wato men ne teme ye kordalo yalo nyine kam etala haju tuji mo sifa juma la dun taje tala haju tuji etabe men no ma doron danko doron kodo yena wakili mbe masiba ke ka wakorda kono pasento beji yalon dula kilin kam wolu mone bake wala tinda alqur'anu yudilli bihi kathira wa yahdi bihi kathira alqur'anu kamo jama ba filindi la fahamu baliya kamala akamo jama ba kandandi la fahamu sabula yudilli bihi kathira wa yahdi bihi kathira alqur'anu kamo jama ba ka fili ila alqur'anu fahamu baliya sabula jama baka kanda fanan ila alquran wa fahamu sabuna ha kafo ko wala taziru waziratu wizra ukhra mota mola junubo duno tala nyinga mo jama bale trompendi le je faham baliya sabula mo jama bale mistakindi nina ta ashabu sabti qur'ano kono mol mel yalon ko yahudo men qabilo dolle sotanu ila kordabe ila sato be baje jamula alay fatandi akoy koy kana ko mo ke sibito kabilo nyin kay kordani e sataw nyin kabila ba sabale beki ala ko yal kana ko mo ke sibito itata dinka basin kabo babala kana wodinko nyin e boka ko mo ke sibito de bar wodinko nyin nimba fanata e kaje yewle kabo nan ba kono e ka ji dinko kono nimba jata ta ka yewle tuje dima selu e kata ko kabila do be je o koy ko ala tu al kana nyin ku sifate
kabila dol wol ko ali bula jebe tawole la fe mala ko ala ko kanake ntar kenta fen fole kabiri yagan kato nata melika ta yige tala je dimasi lungo meli yo dinko sing anin meliko ali bula jebe tawole la wo kabila fulo alaye be halaji kebe ke sewol ning sulol nin kongleti ñin dol meliko ya ala tu wala kanata sila kumonata de etaye mogoje ku jawo kan kila hadithu na rasul sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati'a fa bi lisanihi fa in lam yastati'a fa bi qalbihi huwa ad'afu al-iman kila la ya bangi wonya ni ku jawoje kelo ke ya bondi ni ma bondi no kelola ine ngota ye diamu ni ma wokeno akonge sonde me kono wala mo limani ya bena fumuti say nyim problemo be keri muslime kunda muslime dingulu be kordali do kan ebe mo wolu bula kanje feya be ke kanje dololi be min kanje tinyaro be ke kanje dan ko itala jo etamu muslime sifa jumala ting ifanga ye fanyinin ka bang muslime sifa jumala mu itati ande ba arjana nyini afa jahannama nyini utar janna nyini malika afa jahannama nyini fe man hani ya man hani de ha amalo muslim wol ko fe man hani le bang hani kudje daje ngamo banke nejo muslim moyo maliki na fata arjana maliki ko sifa ya alkiyama je problème o men be lakira mais lola me lakira kafir jalam batla dolo minna salibalol telo men dilade mumine kendo lu mel be slanding alanya walta lo men dilade muslimo lebe lo men dila meliye kende mani jawma jagasi ka subo ka kenyo ma subola janni wobe ferfet la ka bawo bala fereng wala be lo men dila yo banke mundela balo do kafir jalam balo ko wala beta direct le ñini kar jahannama ha mumine kendo le fanal beta direct le arjanna korosir tol fanama ni na do ko etam ina tay ko etambi muna be tarde la wota ñin do na tay kay lo folo ka kisis ñin na fo men be kunto yabo minto ya ñin don ko men du yabo minto ñin samato ya sam minto ñin men be la jifo ko ñin ko do tay ñimbo minto e tay si kara la jam folo ñini kar muna tarde manna han silo kan dal be moto kono e ko allah di ka tolle ñin do ko kayti tente budu ñin do e kayti do bondi membe tiñaari e kay jina e jeyta ñinin kay ko na kayto fele ko okay baraka sele tala kayto la beta ya o ma moto wutundi de e ñindol mel jindi du falte batla albi batla ñine be alkiyama ñine be lo mendi la lakira e te ñaaye muslime dingije e te muslime dinto kila ko sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu ar ra'iyatihi dimbati wo dimbayati kantar la la muyti ibe ñinin kala ila kantar fengala yawmal qiyama ila dimbaya la ala be ñinin kala la le e ke pare nyaadi le e ka mune domo e ka funti nyaadi e kana nyaadi ye ya mar munela ya mun daji kala dundito ni ela dimbali filije wonya fo ti nyaate ka ta tinyaro la banta yawmal qiyama problème o be bul ete ina wuli kotake e ke famma kama sitolu dum e katay kana e ñong ke yeng e be siring e ñong ke kun ini kopuruna fulo kamma e man sadu maje maliki nana ya moy bang inene ya moy ila balwo kono moye bo tamola ina ya konton walle ba konton kay ka e sadu man ko lule kortanate inene ya moy mamo de ser saduma annabillahi lut ala sateo anata molu men kan ala yaki molu men kan walla baro mu munati kenin ki hanbi fang nabi bi wulara tafsiro e jema abenna grupo kono na forumo kono wulara tafsiro nyinga jema le bi mbe war fan fasaro la wato mi bi wularo ten saduma ila mo lutila mo goli nyilu men ala yaki melu kan ila baro man ke fentina man ke nyinati kenin ki la futuwo kenin ki la nyoje akoy mo nana mal sawa nyim bara sifa ka nyim bara jaw balati de bar ala parete yagan kat la wato men wa za'ala aliyaha safilaha ye banko jato le wutu malaikolu kata fasan fata folo bala ka yelemandi kabira ko da me rim han sini banko nyim manten kunno afele sane silo kan kabo madina e kabo makka ala asiyata ayo siyata qur'ano kono ala ka fa makkan kole ko nalbe ta la business ola kabo makka kata same wala yamani ala ka tambi saduma la silo kan
hani yiri juwo buka falinno je nyamo fanga buka falinno wo bankoto femma sabu kam fama wo sabu alala fo kenin kela futu ni ana fulo lo ngana fulo haramu eto muslime dinto yo korda mello yalo bisni yalo luwa sole kamma molu mede be dunna je e nyinin ka muna malla do koti e nyinin ka muna malla al haloti ete mo kolongo jabe dunna be bola be tala be nala e ma nyinin ka la business sola abe muna keke ite ma nyinin ka wala ni a nyinin ka na koy ko hotel business ti jole be ni tema a fay no tan business na korda mun na business solati nta muslimo to fulti na korda kono je kumata abayi na korda kono barje fayeta foka tuba wala na nimman hakilo to tubaboliku alako lan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabi millatahu kul inna al-huda allaha huwa al-huda yahudol ni nasara alako ita sonnani ma abadan ita bulalal noma fanal bulatay noma ila ni diya kan me yeteli febo atal be bulala wolle noma me yatali febo alla dino ya fo ita akele ban far al signil lonko kando mu alala kandolet ala la kando bulannoma bar duniya na fulo isi silanye dingila yaje pare nya jawle ta hanila fulaye isi sile dingila ata salile ta hanila fulaye kato ida ba tele budu eta muslimo ala tawai ala isi hako bo ndinye comme kumole be fenki kanda ka ko yatal do eta muslimo ala londi je to nya fay ila marali molemu bari yedi ngome wulu dingo nyi na mare tele ko teke wala kan be taxama kan amalla fen kan fo duniya na fulo dalla juma kamma ete be dan tele alay nyaadi le yawmal qiyamah iba mun fula alay ete nyanta mun kuma le fula alay mun kula bo sabatindi nola muslimo be sonna wala nyaadi le foyte ina yaay ñom muslimoje ko kayto le babul kayto mun kayti sifa le babul wala mo ko tulun kayto fawafu kayto yasi kayto ñom muslimo e ka wo sinya e ka wo safe kadi nan ya audio da dale komanto adiya modo fatale num nga audio bondi yala le kadunte billahi alladhi la ilaha illa huwa nkale taman sola me yenda atale bem fala atale bem kunindila wato mume ben kafale ntebe nka fen kawandi wallahi ma kawandi nyin kamma ko adama de le ben jayila la nuridu minkum jazaa wala sukura inna nakafu min rabbina yawman abusa kam tarira fawaqahum allah sarra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura ma ke nyin kamma ko jayiri nyiningo ma ke nyin kamma ko jo nyiningo hanin niyo tutato ngawre kanu joroti billahi allazi la ilaha illa huwa nta akete kaba koti bake muslimo ye mini nyola bang kanyun kusifa bay muslima banko kan kanyun kusifa kele muslima banko kan muslimo kana songala ke nyala kan tala hajutije ba karla kordalam karla dingilalam ila hajo bejele ala ye londi ndiyala le ala ya londo dila ala ya fahamo dila ibina silan namuna la bulu kono feya bulu kono moya hay ala damma nyini be kuwo ku ke kan ala nyini nje ni ta ka jayiro le nyini nje atalabanna ni ta ka nyato tala nyini nje atalabanna ala nyini nje ya ala soto barin kana nyin fo kari tulo kanta moy ni nga nyin fo nin kari ya moy be nyine kelan ne yake ini ala yetu isima ya ta nyawo nya duniya ko ni janko anabi la nuhu le isima ya ta nyawo nya ko anabi la suaibu le fol be manta dole sanji wuli kilimbalu le duniya jayle dole sanji wuli sababalu duniya jayle dole sanji keme woro wula ile dole sanji keme lulu ile ibebe min to be banko koto hadama dingila kuwo kana sabu ye kudo bula je silanya sabula ko ita satala prumu dino madama dino le afafo muslimolu ngajube bake kuwo kube muslimi ya lan jurla muslimo le wuli barbi kumo femba be abelori munekan nyoko bayindi kensen nyokaja fo nyonano bidanga la munyinti nyemo bidangaleti nyemunyineti mo holla kawando femba be munyineti society be tinyari badi yal be tinyari musol nin kelte nyomoy kan kordali be te kan sinyo yal be tinyari do kuwol be tinyari hadamadi ya nyantol be tinya kan muslimi ya be lan jurulin isi muslima dingi jay fen dong kafiro ta hanila men dunna isi muslima dingi jay kuke kafiro ta hanila ka menke dalila juma kamma
man ra'a minkum munkara falyughayyiruhu bi yadihi kila ko nale kon kuoje al kelo ke al ya bondi ni man kelo keno fa bi lisanihi ne ngota bi ne kelo ke tumado yete sorong ine ngolo ine ngala ya sata fa in lam yastati an itami ya fono idala fa bi qalbihi akonye sonde me kono huwa adaful iman wala bil iman ya bela furmuti woto mo goliya hakkili tuwo kenyum fa wa foto ke kunda muskunda fam business olu muslimolu ali kordali meli lo mo goni melbe luwasela je melbe dun kanje ali korosi alla dimbayalu ali korosi kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi be mu kantar laleti e be mo be nyinin kale kantar songola yawmal qiyamah ya kanta nyaadi yidi ngoy konkore itala yadi ngome wudu eta fangala ya daji kandi abe bulo kono idin yeta fay fota tembodo ko sa inte kore itala le anya babu lije as ala tarje fe manyilla be ala men tarlaje ina be le be ala tarlaje jannatal kitobe damutal fola ala be folole nyinin kala ila marali fengalam ya mara nyaadi ya kulu nyaadi ya karandi nyaadi kule be muslimolu kunna men sembo warata men man tara dande nyi sunni salo dam mala hani amanta nyi sunni salo dorona de muslimolu foka jubele mel yalon ka be caring society kono abe tinyari society kono muslimolu ye guli nin kunata men muslimi ya ma muslimolu ye guli fonga nya kun kono jube to nya folo tije ninga nyim foy kan tan soron ninga nyim foy kan tan muta ninga nyim fo mo hol kan te ko dinna ninga nyim foy kan tan nyim ku wallahi yake ini alaytu ala damma nyinin je ala doron kuwo ku ni ba ke kaje ala nyinin je ala damma wallahi bi ala sotla wallahi bi ala sotla yawm al qiyamah lolu yusdun arjanna barete ko ebe fem fula nyininda ebe duniya nyinin kan ila ya marokon ebe na fulo nyinin kan ila ya marokon fomor se fendin kiye ise fendin dila ni ano ebe ya tuje sereng ala damma be lola jeli tonya damma sata doro eta balula eta lola tonya kan imam balu ni lota tonya kan wallahi be balula ala malika ka ku yata bak nyim muslimi ya wato do beje ni e mira bake akake kaba kuleti nyanyini mu hole nyanyini mutuji allah huwa al-haqq ala haqqu huwa allah alalam tonyati tonyalam alati alay tonyala kanu wo tonyanyi sata ini alaytu barkana nyanyini ndiro kela kumo ila kuma kanto ila fo kumo luto ila kebaro luto ini alayku ya afele be bunda men kona atabannola kotaki fonna programme koten barata bannola bi hakke bundala yeleta men afanutale bi balunya be ta kan nyame ninga balunya ni jube bake salo fela be nakam mba programme on atlale ite muslime dinto idingi sibo yana korda kono ay fendunga ta hanile jimila ye fen sang dala subul tang dala subul worowula dala subul lulu dala subul nani yene yabe kuntum meseng muso e bala jato bebe banta e siso bebe banta e ko bebe banta ye pare ye funtinari nadeni alkata alla fonko dulala awa alkana suwo ku bakede salo le bekeri salijo bay salo bekeri imagine ka fay salo fana sal nge ko salo le bekeri fay fitiro sal nge ko salo le bekeri ta wulula fay safo sal eta manyini ka wala suto mumi abe minto abotana minto almuna dum akata minto le fema le kala nyanto le mo beti kalo wo beto ni loto bunda beto bi ko kar sangara jawtani mo buka ku kina bana dimbal silande kangala woni ya dum jahannama dum woni la dum jahannam dum foka je hakilu tubake alamu alaya sonaya alamu alaya sonaya nyimbe mbelori moli mele yalan ko e kama sito ke musoli mele kama siti pare don ka kewlu kanundi fanna ani musoli mele ke fawafa ni kewlu men ke fawafu
ete yedo ebe do kuwo ke ka wala e ka wo sinya no la muytala palasoti ete muslime to palaso nyimbula ay be ete jo ka wala la wala mun tala bundat wala mun tala nyantoti ha basata je ngasa fele silam ala kayto babul asdo kuwo ke no wala le basati je o membo do kuwo ke kan ani o membo safe kan ete mu munti kana muslime ya no de e mu munti febe to ko kilila mu muslimo le ebe muslime ya no la ni eto kili mu muslimol te muslimi yala yo kanuba kila ko sallallahu alayhi wa sallam yawm al qiyamah lo lungo jahannama dingolu ni dunta jahannama kono ayata ni dunya balu kono be jang iketa tulunnati fiyalati e man tubi fe fata wonyama men ka bo won bala jato bala akona sun kan ay jahannama dingolu ma e kan nyina fan ko be jahannama kimala kono ete kana wo kayto le deda ete ko wala muytala do ko te ka mo le wala silo bali alla nyantolum hada madi ya nyantolum mo be nyantala nyanto sotlal fala itale nyantolon ka siya alat human right itale human right lon ka tabi alala bang itale human right lon alat itale nyantolon alati bang alingata ngol wolu mo be taka ni men tata wotinaka ni men tata wotinala alingata nyubula nyo tanyo nyatolum be nyotar raje mun tata dukana ha wala na alhaj malik si radiyallahu amana rahimahullah tijano la keba jana tiwawon aka yin fala qasida do kona ko wa idan zalal qubaru fasawfa tara afarsun tahtaki aw himaru akoni dunya ma kan be tenkunta kan balu tenkunta wojo tenkunta woro be de takku mbe futata lakira ye bela kayto di bulu ye bela le taro yitela membe falika membe suka kabe ko ila wolu kono ngabe seniyala nyala men sembo warta ko mumbe falika mumbe suka abe seniyala wolu membe falika membe suka abe seniyala nyum futata lakira nin dunya nya nyini ngo muslimo ita dina dunkew ita dun madame ka alala kanna sori ika kila ala kanna sori sallallahu alaihi wasallam alquran e kawle sata jonna kuobe ita be jon nyanyini kan e nyanta jon nyanyini na ala nyanyini ni mo nyanyini fulo bu katano man sa fula wala jano nindo man sisi dobe kere mulale wala dote mola tonya sata ala ya la nyamin ala ya fo kilayin sallallahu alaihi wasallam ala ko kilay ko nga fo nyamin ni ma sindi wonyama ilayin kam fasajulu bamba kuntulale ala ko kilay ngamen foyin qur'ano kono ima futandi wonyama ilayin kam fasajulu banin mba kuntulale pat say nyaani ni jombete ete bulala foyto sonna ka sindi wonyama wala tanani nata suratul anfal kono الله أكبر من ستى الله دار جاكو إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وزلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون على كنا جن يمالو نينت على لكم وفوين ينت على لكم وفوين يكيل على لكم وفوين إذا ذكر الله ني على لكم كان كاكيين وزلت قلوبهم isonde mewli ka jarjara isonde mewli ka silang isilang isonde mewli jarjara ay silang wa idha tuliyat alayhim ayatuhu ni arfana ayo karanyeyen zadatuhum imanan akal imani yala la fay sonde me kono akal nya silang la fay sonde me kono akala muto la fay sonde me kono e ka bambang ala kuoto lam foka be jato bala e kal imani ya alala wa ala rabbihim yatawakkalun e kena dan ken ya betinting alakam nyina mo mu'mina kendo luti ni tabo daji ka koten kono men bandiya alay ya moy tembo men ngabula kana mo nya nyini wallahi be men sata ka radio to jang ngan kaliman sola me yenda hani yellonde dunya min tole billahi alladhi la ilaha illa huwa bisaynakam e dina ma moy ko mo fata bi kunu kayta ta kar la bade to ko sinin fana be ta ka wala la bade to ena ne o moy malik hani kilinda malum saya ha ibor talaban إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم سيامي على كبور يالينا كبني إبور تبان إبه فعلالي إمام بور بان إبه فعلالي إلو تبان إبه فعلالي يالا نينين بان إبه فعلالي إمالا نينين بان إبه فعلالي لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله حيا مباكيا ناتر الدنيا بتلموي موت فعلنو ناتر الدنيا بتلنو مو كلي الدنيا بلوكونو
ka fa mari nyanta tula kila le betula nu ngata fala ala kila le kanun tali peti ala kila le tambinin tali pela ala kila le katanda fannan tali pela ala kila le kanun tali beti kila le jarta ala da fengo beti muna na sataran ke yandi kila be bella sanji ta woroni sababi mbetembo mento bi dolbe baluri mbi woni siyo sanji kemesile dol sanji tan say dol sanji tan kononto dol siyata kemeti dolbe sanji ta woro lanin feng dolbe sanji ta woroni feng menta meta sanji ta woroni sabola fetale fisiyata kilati fale sanji kemo mendi tala kila dandi sanji tan ta woroni saba fetale fisiyata kilati kila le fisiyata iti har jawlam doron ale suwala kila sono fenna menta meta wala na Israel na tembo be kila ni umma sallallahu alaihi wasallam ako kila ala ko nga fay ko ni ayatara ye bulo may kuntinyola akana e boradi ibala jato bala e bulo e tike se oti ke sama ni pareta balu wala le lafta dunya balu wala e bulo e tike se oti ke sama ala sake sanji tambalu woti tike so jalle be kumoto sambi an san kila be baluri kila kay hani ngal kiyama de kanu dunyati ولا الآخرة خير لك ولا الآخرة خير لك وأبقى ولا الآخرة خير لك القيامة في السياسة تكيلاي القيامة ولا في السياسة تكيلاي على يا فايلت ولا الآخرة خير لك القيامة ولا في السياسة تكيلاي woto muslimo be alkiyama fisiya muslimo be ban duniyat nuwa kete be tonya falante te malik nya kono jube la kon terle muyti kanun te wala muyti tonya na ta konta fule hani ba fule wallahi ba fule ni ano sini ninge ko ni kanata apiji ngobe kan ko ndabu ke ko du kare mol be ku fonko ko ne kana sonko wulindi ni ngada ma dingo be kaflal kaf tonya kan nali be janjan nali janjan tonya kan momel kafta tonya kan wala teriya fo lakira momel yalon koy kafta nyonya nyini kan e kafta fen nyini kan e kafta ku koten kan wala bu kan me wa mubara ala sanjani yala bara ala sanjano e bara fo do mara dum mantar mo ma bara ko ndo fona wala ndo seko bara ni bara fo do mo tinyalo abe ko ngadole ma woto barinte be bara nyamo le ma men ka falin sanjano kono bara nyamo je dabo je to do mari setano karlalo ayo mba falale maliki nimba bala mwanya babu je seko ngata atalam ajigo sabo non baba lan sawande bara sanjano ala sanjani buga meo ka tara jata kos abe jala dura kamalu ka ja ya kungujibi akakati nin kima na da kima jaw ya tatale la fengo be e ka kima la malolo men to fole ka tele ma kan mo ka tele da kan me folo alla teriya ka ke wolati bara sanjaniya alkana son ka kafunyo nini moye almar kila ka sallallahu alaihi wasallam almar ma man ahabba hada madingi ni mole ka wuli han yawmal qiyamah yemo men kanu ala kamma yima kanu fen kamma ala dron ya kanu dino la kamma ala kuwo diyate ala kamma ala kuwo jarte ala kamma ya kanu ala damma kamma yawmal qiyamah ala wuli tar kanyo jele hannal nena man yolo duniya jang ala qiyamah ala wuli tar ala kanyo jele mashallah ala be ka kafunyo kan la kilimot al mar'u ma aman ahabba kila la rasul kila ka hada madingi ni molem ini me yenyo kanu ala damma kamma afelen na bunda fanga bi nyanta na mala ngam fo jaman tambe hal kulu fula fanga la wato dum fele wato bandana fere wato banda dori ya fonye ko itano moment pour ka moyi la ko wato banda an ko e bito atamali kila ka fonye de mbuka fon faye wonya ko wato banda ende to ko e gonde ka fo de jon ka itale bu kay bulo wule ni mbe jila dumala mbasinan dila ya bismillah bitum wala dan mu yalon ko dal takake Allahu akbar bitum mol fan isi hakko to mole ko man dia isi hakko boyndi bake comme bi bundal le mata me yalon ko isa fono bar bi malikini yakuma fel sangara ling man sangara wallahi man sangara kore no be diyamul alfaliye yenyanta ke kangaji ala ko la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ala ko kana wuri kila kunto wala na kore buka wuri alfa kunto amanke ko wuro lem bar jamano kenya lama anin dunta ali halo nyimmen kono
ntel mume be do tata alala tamu alala kuma kangudum e bo sindila nyalama alala dalo sakidano ko to la bake bismillah alay maliki bayri wato banda salam ferem yaqub sise malik sane kato alaji tetinte mele hijji kulan ko lañu alaji ko ndale dali tala doro miya tuno je bar alamu hijji la woto mo salam alaji fosi diyambul alamu alay hijji